pwe en loalopwoatehng weremwe. Oh rahno pwon kitail pahn kin pereperen nsenamwahu, lilimkapene, tengeteng me lel, eri natano. Nin sourahn pirida, ke kin wie wenohn rehi nsenamwahu, konehng semwe, marain en ketipin, uhdahn lingan, omw kin sireidore. Omw kin kamwuriehla. Oh rahno pwon I kin perenki omw nsenamwahu, kempoakepahi kaselel me lel nan ihmwo, kin loalopwoatehng werie. Pwe en loalopwoatehng weremwe. Oh rahno pwon kitail pahn kin pereperen nsenamwahu, oh pil limpoakene, tengeteng me lel, eri natano, kin loalopwoatehng werie. Pwe en loalopwoatehng weremwe. Oh rahno pwon kitail pahn kin pereperen nsenamwahu, oh limpoakene, tengeteng me lel, eri natano. Oh rahno pwon I kin perenki omw nsenamwahu, kempoakepahi kaselel me lel nan ihmwo, kin loalopwoatehng werie. Pwe en loalopwoatehng weremwe. Seri mehlel. Mwanemen. Serepein en Pohnpei me kaselel, mehlel, re pil suwanawan. Kamehlele emenemen Pohnpei, kamehlel, me pwildak en Pohnpei. Serepein en Pohnpei me kaselel, mehlel, re pil suwanawan. Kamehlele emenemen Pohnpei, kamehlel, me pwildak en Pohnpei. Serepein en Pohnpei, me masamwahu, mwonomwahu piten ong reirei, kin medenden, wedin me ala, palin waramwahu. Ni tuhwong serepein me ni koasoio, mehlel, e uhdahn lel, ide ide rehimen ia, e sapeng ie, me ihmen Pohnpei. Ni tuhwong serepein me ni koasoio, mehlel, e uhdahn lel, ide ide rehimen ia, e sapeng ie, me ihmen Pohnpei. Serepein en Pohnpei, me masamwahu, mwonomwahu piten ong reirei, kin medenden, wedin me ala, palin waramwahu. Ni soutik iwi kak nan seaside, isaskihda serepein men, iwiaki me ihmen wai, pwanahnso, ihmen Pohnpei. Serepein en Pohnpei, me masamwahu, mwonomwahu piten ong reirei, kin medenden, wedin me ala, palin waramwahu. Serepein en Pohnpei, me masamwahu, mwonomwahu piten ong reirei, kin medenden, wedin me ala, palin waramwahu. Serepein en Pohnpei, me masamwahu, mwonomwahu piten ong reirei, kin medenden, wedin me ala, palin. Piladahr me poatopen Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoke sapwellimar V6H Radio en Pohnpei, me kin ketiket rehn tungoal ngihl sang Dolon Ier ko sopw doaropwe wein Nett, Pohnpei State FSM. Maing ko, minit 28 pelehlahr kuloak 2. Komw mwahngih de patohwan me roporop kadiarekada me sang nan sounpwongen January 1 leledo Mei 31, wia ansou me mwahu mwanger kin neitik. A ih me kahrehda kosonned pil inapwihdi mwahu mwanger en seiseida oh netla nan erein ansou me sansal powe. Ma mie iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, oh peipeidwei sang V6H Radio. Kapwkapwkapaiduke sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Kitail ketin kamweitkihla ngilen sounkoul kaselel sang Perry de Jefferson Robert, oaralap kin ketihtihki kolpwoato tupia request education ong House Mother Piokiok, peipewen kupwur akan sang V6H Radio Suwonwon. Maing ko, minit 42 pelelahr kuloak 2 nan sapwellimar V6AH radio station. Maing ko, kitail ketin kamwetikilahr pil ehu koul kaselel sang Harry Robert de Jefferson Robert, Soutuk Mwele. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei doahke de alek tohren wehi? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to collect sea turtles' eggs? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me mie wasahn nahk de Marine Protected Area 11 nan wehin Pohnpei? Ma mie iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, oh peipeikoi sang V6AH Radio. Oh, Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei ale de kemehla wehi me mi pohn sahpw? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn delepwohn 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to take or kill sea turtles on shore? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei koledi de saik, elimeng, urena, de amp me kitohr? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipehiwei sang V6AH Radio. Do you know that it's illegal to harvest or possess female crabs or lobsters carrying eggs? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me e sohte mweimwei koledi de saikidi oh netiki mwahmwanger nan irair en sounpwong en January 1 lel Mei 31, Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell grouper during the month of January 1st to May 31st? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Keni, tokolahn pein. Ih masak. Ah, menlau, tokola mahsen pein. Kang. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin kapkapaidoke sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei, me kin kedlada rehn tungoal ngihl sang Dolonier, Kousapw, Doropwe, Wein Net, Pohnpei State FSM. Minit 57 pelehlahr kuloak 3 nan sapwellimar V6AH Radio Station. Maing ko, mwohn atail pahn ketin pepehse wei nan sapwellimatail program en kameid, pakair kei me pil kak konehng en pil pwurehng sansalehng kupwur akan. Kein pakair announcement to the general public. There will be a live firearms training starting today, Monday, March 24, 2025, until March 29, 2025, at the firing range in Palikir. The FSM National Police will be conducting live firearm training, and they're asking for the general public's support, especially the neighboring residents in Palikir residing near the firing range area, to avoid the area during the live firing exercise. We kindly seek your full cooperation and urge the general public to adhere to the request. Thank you for your time and full cooperation. Kalahngan oh ni wahu, signed, Georgie Skelly. Maing ko, FSM National Police pahn patohwan nan arail tungoal kasukuhl en kesik, wasahn kesik me patoh Palikir uwen Sokehs. Oh kasukuhl en kesik wet, maing ko, pahn doadoahngki uhdahn leht me mour de leht mehlel. Eri pekipek wiawiong wehi pokon, ahpw mehlel irail kan me koukousoan limwahn wasahn firing range de wasahn kasukuhl en kesik wet. Kitail en kalahngan oh keperkin kitail dehr kerenlahng wasa wet, pwehki irail police officer kan en FSM National pahn kasukuhl oh doadoahngki leht mour. Kitail kupwur kalahngan oh utungada sapwellimatail FSM National Police nan arail tungoal kasukuhl wet pwe irail en kak semenkihla doadoahngki arail tungoal kesik kan. Kalahngan en kupwur koaros, sign, kalahngan oh ni wahu, sign, Georgie Skilling. Oh kasukuhl wet, maing ko, pahn tepda ni 24 patohwan rahnwet oh pahn imwisekla ni 29 en sounpwong wet. Kalahngan en kupwur koaros. Government of the Federated States of Micronesia, Department of Transportation, Communications and Infrastructure. Public notice, call for comments on draft rules and regulations for the administration of compact sector grants for infrastructure. The FSM Department of Transportation, Communications and Infrastructure is mandated under the Public Law 23-30 to prepare rules and regulations for the administration of compact sector grants for infrastructure. To this end, Department of Transportation, Communications and Infrastructure has prepared draft rules and regulations which are now available for public comment. A copy of the draft rules and regulations can be obtained online at the following address. And here is the address, https://www.tci.gov.fm. I'll say again, https://www.tci.gov.fm, all in small cases. A copy can also be obtained from the Office of the Secretary of Transportation, Department of Transportation, Communications and Infrastructure, whose address is also given below. Comments may either be delivered in person, by mail, or by email, and comments sent by email should be sent to the following address: pmu@tci.gov.fm. I'll say again, pmu@tci.gov.fm. And the email subject matter should be, open quote, comments on draft rules and regulations for the administration of compact sector grants for infrastructure, close quotation. Comments delivered in person or by mail should be addressed to Carlson D. Abyss, Department of Transportation, Communications and Infrastructure, P.O. Box PS-2, Kaselehlie Building, FSM Capitol, Pohnpei, FM 96941. The closing date for the submission of comments is April 30th, 2025 at 4 p.m. Pohnpei time. Signed, Carlson D. Abyss. Thank you very much. Maing ko, iei met pakair me kak konehng en sansal ong kupwur akan ansou kiset. Minit 3 sipilelahr kuloak 4, kitail pahn ketin sapahl pepous wei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Iet ih koul me re pahn kin ketihtihki wehin Kiti sang Dien Boys, samwsamwoher. Weweidki Thank you. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiduki sapwellimar V6AH Radio elen Pohnpei. Minit 31, sipilelahr kuloak 4 nan sapwellimar V6AH Radio Station. Mwohn pepehse wen nan sapwellimatail prokram en kamwehita, iet pakair ehu me kak konehng en pil pwurehng sansal en kupwuren pakair wet sang Mesenieng Credit Union. Ohpis en Mesenieng Credit Union me patohwan peki rehn kumwail kan me amwail tungoal ahd akan pahn sansalda nan pakair wet, kumwail en kupwur kalahngan marahra oh pwarodo nan ohpis en Mesenieng Credit Union oh tuhwong tohndoadoahk kan en ohpis wet nan awahn doadoahk kan sang ni 8 lel 5. Eri iet mwaramwail kan: Cheryl Kilmete, Billy Regan Obispo, Gilliard P. Kilmete, Margarita M. John, Messina Soda, Caroline Cliff, Fides Susaia, Toyomi Lazarus, Lencio Abraham, Jessica T. Wolbagen, Francisco T. Saul, Ricky Britton Silvanus, Elker Peter, Sinami Mendiola, Stanley Wolbager, Ioannis Philip, Mariana Samuel, Mylene Paul, Aurelia Adley, Calvina Paul, Darlene Berman Welbert, Johnny John, Marcia Albert David, Rubiner Tefang, Eliwel Callen, Kerman Adley, Thomas Loyola, Sean Devon Amor, Paulus Anton, Derek Cantero, Marcella David, Bernita Adley, Lover Iman, oh Maxipa Harris. Pekipek wiawiong sohte lipilipil me iang karonge oh mwahngih irail kan me arail tungoal ahd akan sansaldahr nan mehn kair wet en kupwur kalahngan oh sawas kalelehkin irail audepen pakair kesempwal wet. Kalahngan en kupwur koaros, pakair wet sang management en Mesenieng Credit Union. Maing ko, iei met pakair me kak en sansal ong kupwur kan. Minit 34, sipilelahr kuloak 4, kitail pahn ketin sapahl pepehse wei nan sapwellimatail prokram en kamweit. Ni mwomwen me lao rong ie mahs, dahme sapwung nan pwungehte? Ken ese me weri iet, tiwekino. Ken ese me kuwehte kelehpw nan ei mour. Ei mwohn limpoak me lao rong ie mahs, dahme sapwung nan pwungehte? Ken ese me weri iet, tiwekino. Ken ese me kuwehte kelehpw nan ei mour. Ken ese me kuwehte kelehpw nan ei mour. Nan Pohnpei wet me lao sewese, pweoda I tiwekino kala, pwe serepein wet. me kowehte kelehpw nan ihmwuri. Nan Pohnpei wehi, menlau sewese, wehwehda ni tiwok inukala, pwe serepein wehi. Imwen limpoak me lao rong ie mah. Dahme sapwung nan pwuhwehtail. Peneinei me were iet, tiwok inu, peneinei me kowehte kelehpw nan ihmwuri. Imwen limpoak me lao rong ie mah. Dahme sapwung nan pwuhwehtail. Peneinei me were iet, tiwok inu, peneinei me kowehte kelehpw nan ihmwuri. Peneinei me kowehte kelehpw nan ihmwuri. Nan Pohnpei wehi, menlau sewese, wehwehda ni tiwok inukala, pwe serepein wehi. Peneinei me kowehte kelehpw nan ihmwuri. Nan Pohnpei wehi, menlau sewese, wehwehda ni tiwok inukala, pwe serepein wehi. Komw dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahl en tuhpene lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipehiwei sang V6AH Radio. keieu ekis mwomwehda. Ni mehlel pwe I sohte mwahuki, serepein kaselel, kapateiong ekis mwomwehda. Serepein suwanawan ni mehlel, pwe sohte mwahu ni mehlel omw style. Serepein suwanawan ni mehlel, pwe sohte mwahu ni mehlel omw style. Ni mehlel pwe sohte mwahuki, serepein kaselel, kapateiong ekis mwomwehda. Ni mehlel pwe sohte mwahuki, serepein kaselel, kapateiong ekis mwomwehda. Serepein suwanawan ni mehlel, pwe sohte mwahu ni mehlel omw style. Serepein suwanawan ni mehlel, pwe sohte mwahu ni mehlel omw style. Serepein suwanawan ni mehlel, pwe sohte mwahu ni mehlel omw style. Serepein suwanawan sohte mwahu. Oh, yeah. Komw wehwehdohng PUC ong doadoahk en deiwarawar ni keilen alelep akan en Pohnpei. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw kin kakunla sapwellimomwi dipwisou kan me kin doadoahngki lioal ansou me komw kin sohte doadoahngki. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipehuwei sang V6AH Radio. One, two, three, yo! Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapailuke sapwellimar V6H Radio lengin Pohnpei. Maing ko, minit 18 pil kuloak 5 nan sapwellimar V6H Radio Station. Komw nantihong kin kasuhtik pihl. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw dehr doahki selin lioal me pwupwidiong nan pwehl. Ma mie iren keinemwe kalelapak, a komw call PUC Customer Service, ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kamehlele maing ko. Ih serihn rahn pwukat se kin perenki. Oh, se kin sesese nan tangatan no akatangwa. Jumbai, jumbai, nenneste, kapuste, wampuste. Mada, mada, akurio. Bana, bana, petikom, petikom, sipwara, pwara, sia, petikom, sipwara, sia, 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 sala, wa. Wa. Selelio maing ko, ih serihn rahn pwukat se kin perenki. Oh, se kin sesese nan tangatan no akatangwa. Jumbai, jumbai, nenneste, kapuste, wampuste. Mada, mada, kurio. Oh, se kin sesese nan tangatan no akatangwa. Jumbai, jumbai, nenneste, kapuste, wampuste. Mada, mada, kurio. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin kemwetikilahr iren kisin koul kaselel. Eri peki en ketihtihki nan keder kohdohn, kohdohn ken kapweipwei. Oh peipeiwongehr kupwur kan sang Sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei me kin kadkadare tungoal ngehi kalelapak kempoake sang dolonier ko sopw doaropwe wehin Net, Pohnpei State FSM. Eri ahpw en pil pepous wei nan sapwellimatail program en kamwehita ieti ia pwulokasang mwomwom kan samwsamwehr sang Kalistus Simon. Kin wie mehn kumong. omwi kin sakawen wai. Sahpw kin kelekelehng. Mwomwen seri sapwungpwung. Kitseli, kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla, Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakih sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaiduke Sapwellimar V6H Radio Ellingen Pohnpei. Maing ko, minit 53 pelehlahr kuloak 6 de minit 7 mwohn kuloak 7. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiduke sapwellimar V6H Radio elen Pohnpei. Ma I kupwur ketin kamweitkihla ngilen kisin koul kaselel sang pwihn en koul 864. I peki ken menlau lapwahdi kupwuromwi oh komwehri kasamwo kiht kan me weikehlahr. Mwohtail, mwohtail, weireki me mihmi rehi, pwehki tekelep nan ei mour. Mwohtail, mwohtail, weireki me mihmi rehi, pwehki tekelep nan ei mour. I lusikihda ong kares lier mehn tohrohr, kapwitiekidi ngehi sengiseng loaliki. I lusikihda ong kares lier mehn tohrohr, kapwitiekidi ngehi sengiseng loaliki. I wen dipong ouraman, ong pwarekihdo mwarong kapwatehn, wilikihdi koran mwahwihala. Iang pirida oh tier, I mwopwuhla nan pilen umesei, pwehki me komwi en wereie. Mwohtail, mwohtail, weireki me mihmi rehi, pwehki tekelep nan ei mour. I lusikihda ong kares lier mehn tohrohr, itiekidi ngehi sengiseng loaliki. Ia pwehn dipong ouraman, ong pwarekihdo mwarong kapwatehn, wilikihdi koran mwahwihala. Iang pirida oh tier, I mwopwuhla nan pilen umesei, pwehki me komwi kawereie. Pwehki me komwi kawereie. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selen lioal de primary lines kan, ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. I kin rongorong me dene ke kin kelehpw me soh. Palangei kelehpw me lokakewe, kelehpw me soh. A kapw ketekete wehwehki ni ehu rongen ni medemek limpoakohdo. Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de salmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipehiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, mwohn atail pahn ketin pepous wei nan sapwellimatail prokram en kaweid, a konehng kitail en pil ketin pwurehng karonge mwahngihpen audepen pakair ehu me kak oh konehng en pil pwurehng sansal kupwur akan, oh pakair wet sang Mesenieng Credit Union. Ohpis en Mesenieng Credit Union en peki rehn kumwail kan me amwail tungoal ahd akan pahn sansal dapah, kumwail en marahrahda oh pwarodo nan ohpis en Mesenieng Credit Union oh tuhwong tohndoadoahk kan en ohpis wet nan awa en doadoahk kan sang ni 8 lel ni 6. Eri iet mwaramwail kan: Gerald Kilimete, Billy Regan Obispo, Gilliard P. Kilimete, Margarita M. John, Meshina E. Soda, Caroline Cliff, Fidus Susaia, Toyomi Lazarus, Lencio Abraham, Jessica T. Wolbacken, Francisco T. Saul, Ricky Britton Silvanus, Elker Peter, Sinami Mendiola, Stanley Wolbacher, Ioannis Philip, Mariana Samuel, Mylene Paul, Aurelia Adley, Calvina Paul, Darlene Berman, Wilbert, Johnny John, Marcia Albert David, Rubiner Devang, Eluel Gallen, Kerman Adley, Thomas Loyola, Sean Devon Amor, Paulus Anton, Derek Cantero, Marcella David, Bernita Adley, Lover Aimin, oh Maxiba Harris. Pekipek wiawiong sohte lipilipil me iang karonge mwahngih mwaren irail kan me sansalehr nan mehn kair wet, a komw kupwur kalahngan oh sawas kalelehkin irail audepen pakair kesempwal wet me irail anahne en pwarek ohpis en Mesenieng Credit Union nan awa en doadoahk kan sang ni 8 lel ni 6. Kalahngan en kupwur koaros oh pakair wet sang management en Mesenieng Credit Union. A iei met pakair me kak oh konehng en pil pwurehng sansal kupwur akan. Minit 45 pwurala kuloak 7, kitail pahn ketin sapahl pepous wei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Iet koul me relepe kin ketihtihki sang met kohla, I pahn kalus ahi parki pwe ke dehr pahn oh kowe eri supwehla weriet. Ngehi Siro Keim nan limpoak wet, samwasamwehr. Koul pwoatet sang Wonsi Robi, samwasamwehr. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong wiring en ihmw kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuren koaros, me ketin iang kapaidoke sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, mwohn atail pahn ketin pepehse wei nan sapwellimatail program en komweit, konehng kitail en pil ketin pwurehng karonge mwahngihpen audepen pakair sang United Church of Christ Pohnpei. Pakair ong senior pastor koaros nan UCCP Pohnpei, deken Pohnpei kan oh pil mwomwohdiso koaros sang Saipan, Guam, deken wehin Hawaii kan oh pil nan US mainland koaros. Koasoandier wasa kan me emenemen senior oh wahnpoaron pahn ket de patohie de pasie nan Easter en pahr wet 2025. Kumwail karonge audepen pakair wet oh kaunopada ong wasa me emenemen kilelediengehr, oh kumwail ketila patohla oh kapwaiada sapwellimatail doadoahk en kalohkpen rongamwahu wet nan pahr wet. Pekipek wiawiong senior oh wahnpoaron kan koaros me pahn ketiei de patohiei pas nan mwomwohdiso kan, kitail pahn lellahng nan mwomwohdiso kan, pwe kitail kilelediong sohte pwandasang kuloak 5 ni soutik en Eprel 14, pahr 2025. Kalahngan en kupwur koaros. Sain, Senior Pastor Midian G. Ned, Sounkaweid, General Secretary, UCCP. Eri iet mwomwohdiso kan me kumwail pahn ket de pasie, oh ia wasa emenemen wahnpoaron de senior ketsang patohsang ie. Ong mwomwohdiso Noah, Senior Frederick Albert, chairman en wahnpoaron, oh me pil pahn wia chairman sang Rohnkiti. Wahnpoaron Greeley Jack sang Kepinle, mwomwohdisohn Kepinle, wahnpoaron Patrick Abraham sang mwomwohdisohn Pehleng, oh wahnpoaron Milton Obed sang mwomwohdisohn Nandaku. Ong Kepin Daudelor, mwomwohdisohn Kepin Daudelor, wahnpoaron Alson Solomon, chairman, sang nohnohn mwomwohdiso en Pohnpei, oh wahnpoaron Edward Washington sang mwomwohdiso en Nanman. Ong mwomwohdiso en Peace en Madolenihmw, Senior Wahnpoaron Pilimon Henry, chairman, sang mwomwohdiso en nohnohn mwomwohdiso en Pohnpei, wahnpoaron Alfred Leben sang mwomwohdiso en Kepinle, oh wahnpoaron J.C. Solomon sang mwomwohdiso en Mwalok. Ong mwomwohdiso en Parao, Senior Wahnpoaron Frank Pritchard, chairman, sang mwomwohdiso en Kapilang, oh wahnpoaron Rensper Johnny sang mwomwohdiso en Nandaku, Nanmal, Palikir. Ong mwomwohdiso en Temwen, Senior Wahnpoaron William David, chairman, sang mwomwohdiso en Pehleng, wahnpoaron Louis Santos sang mwomwohdiso en Ononleng, wahnpoaron Ersin Gabriel sang mwomwohdiso en Pohnalamahu, wahnpoaron Heinrich Isaac sang mwomwohdiso en Mwalok, wahnpoaron Joseph Abraham sang nohnohn mwomwohdiso en Pohnpei, oh wahnpoaron Elsie Joseph sang mwomwohdiso en Temwen. Wahnpoaron Isaac Kallen sang mwomwohdiso en Temwen, oh wahnpoaron Ernest Ringlen sang mwomwohdiso en Temwen. Ong mwomwohdiso en Mand, Senior Wahnpoaron Arnold Henley, chaplain, chairman, sang mwomwohdiso en Ononleng, wahnpoaron Nilis Ernest sang mwomwohdiso en Mwalok, wahnpoaron George Washington sang mwomwohdiso en Nanman, wahnpoaron Paul Amida sang mwomwohdiso en Pwerakied, wahnpoaron Sitaro John sang mwomwohdiso en Sekere, wahnpoaron Bruce Robert sang mwomwohdiso en Mand. Ong mwomwohdiso en Wapar, Senior Wahnpoaron Herodes David, chairman, sang mwomwohdiso en Pohnalamahu, wahnpoaron Ansah Brian sang mwomwohdiso en Sekere, wahnpoaron Gardner Edgar sang mwomwohdiso en Kepinle, wahnpoaron Aster Charlie sang mwomwohdiso en Mwalok, wahnpoaron Taylor Williams sang mwomwohdiso en Pohnpei, wahnpoaron Damien Sykes sang mwomwohdiso en Pwerakied, oh wahnpoaron Robinson Jack sang nohnohn mwomwohdiso en Pohnpei. Ong mwomwohdiso Onohnleng, Senior Wahnpoaron Ricky Mutong, Chairman sang mwomwohdiso en Peace en Madolenihmw, Wahnpoaron Rusen Eliou sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Hubert Josien sang mwomwohdiso en Kepile. Ong mwomwohdiso en Pohnalomwahu, Wahnpoaron Max Lepen, Chairman sang mwomwohdiso en Pohnpei, Wahnpoaron John Ringlen sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Orton Ori sang mwomwohdiso en Mand, Wahnpoaron Masaro Salmon sang mwomwohdiso en Mwahlok, oh Wahnpoaron Stewart Peter sang mwomwohdiso en Kepile. Ong mwomwohdiso en Rongkiti, Wahnpoaron Roland Johnny, Chairman sang mwomwohdiso en Temwen, Wahnpoaron Walter Alonso sang mwomwohdiso en Peace en Madolenihmw, Wahnpoaron Chester Ino sang mwomwohdiso en Rongkiti, oh Wahnpoaron Strickson Frederick sang mwomwohdiso en Rongkiti. Ong mwomwohdiso en Nanmand, Senior Wahnpoaron Nolensner Charlie, Chairman sang mwomwohdiso en Nanmand, Wahnpoaron Edward Kallen sang mwomwohdiso en Kansas City, Wahnpoaron Marston T. Ernest sang mwomwohdiso en Nandaku, Wahnpoaron Rensper Santos sang mwomwohdiso en Nanmand, oh Wahnpoaron Plesner Luther sang mwomwohdiso en Nanmand. Ong mwomwohdiso en Kepilang, Senior Wahnpoaron Andrew Saret, Chairman sang mwomwohdiso en Sekere, Wahnpoaron Luciano Matias sang mwomwohdiso en Sokehs-Pah, Wahnpoaron Dwight Edward, Secretary sang mwomwohdiso en Kepilang. Ong mwomwohdiso en Peileng, Senior, ong mwomwohdiso en Kepilang, kupwurmahk, ong mwomwohdiso en Peileng, Wahnpoaron Shelton Nett, Chairman sang mwomwohdiso en Owa, Senior Henry Wilson sang mwomwohdiso en Kepindaudolor, oh Wahnpoaron Judah Rayel sang mwomwohdiso en Sokehs-Pah, Wahnpoaron David Edwin sang mwomwohdiso en Pohnpei, oh Wahnpoaron Francisco Santos sang mwomwohdiso en CTK. Ong mwomwohdiso en Dien, Senior Wahnpoaron L.J. Shedd, Chairman sang mwomwohdiso en Temwen, Senior Hamilton Sowar sang mwomwohdiso en Nanmar Palikir. Ong mwomwohdiso en Paias, Wahnpoaron Kelly Samuel, Chairman sang mwomwohdiso en Paias. Ong mwomwohdiso en Nandaku, Senior Wahnpoaron Reynold Jack, Vice Chairman en Wahnpoaron, Chairman sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Elon Jonathan sang mwomwohdiso en Pohnalomwahu, oh Senior Wahnpoaron Fanali Joel sang mwomwohdiso en Nandaku. Ong mwomwohdiso en Nanmand, Wahnpoaron Frederick Ringin, Chairman sang mwomwohdiso en Temwen, oh Wahnpoaron John Rensley sang mwomwohdiso en Parau. Ong mwomwohdiso en Sekere, Senior Wahnpoaron Perez Petrus, Chairman sang mwomwohdiso en Mand, Wahnpoaron Wilson Lorenzo sang mwomwohdiso en Peileng, Wahnpoaron Wilberg Adley sang mwomwohdiso en Kepindaudolor. Ong mwomwohdiso en Sokehs-Pah, Wahnpoaron Whitson Philip sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Yosper Johnny sang mwomwohdiso en Temwen, Wahnpoaron Yonder Lini sang mwomwohdiso en Sokehs-Pah. Ong mwomwohdiso en Mwalok, Senior Wahnpoaron Salpa Silvanus, Chairman sang mwomwohdiso en Parau, Wahnpoaron Watson Santos sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Wagner David sang mwomwohdiso en Pohnalomwahu, Wahnpoaron Nicholas Petrus sang mwomwohdiso en Mand, oh Wahnpoaron Atner Nicholas sang mwomwohdiso en Dien, Wahnpoaron Yeske Yesi sang mwomwohdiso en Mwalok, Wahnpoaron Edward sang mwomwohdiso en Mwalok. Ong mwomwohdiso en Pohnpei, Wahnpoaron Nicontrol Johnny, President, oh pahn pil wia Chairman sang mwomwohdiso en Rongkiti, Wahnpoaron Soster Ose sang mwomwohdiso en Mand, Wahnpoaron Edwin Nicholas sang mwomwohdiso en Peileng, Senior Wahnpoaron Esrom Ned sang mwomwohdiso en Pohnpei, oh Wahnpoaron Otaro Lawrence sang mwomwohdiso en Pohnpei. Ong mwomwohdiso en Porapiet, Wahnpoaron Stanley Etse, Chairman sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Jackson Salmon sang mwomwohdiso en Mand. Ong mwomwohdiso en kepinla, Senior Wahnpoaron Midion Ned, General Secretary, me pil pahn wia Chairman. Sang mwomwohdiso en Owa, Senior Wahnpoaron Mitchell Ned, sang mwomwohdiso en Waipahu, Wahnpoaron Weldon August, sang mwomwohdiso en Kohnalomwahu, Wahnpoaron Alter Galen, sang mwomwohdiso en Temwen, Wahnpoaron Elter Ringlen, sang mwomwohdiso en Wapar, Senior Tucker Peter, sang mwomwohdiso en kepinla. Ong mwomwohdiso en NMP, Senior Richard Edward, Chairman, sang mwomwohdiso en Dien, Wahnpoaron Samuel Thomas, sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Debster Paul, sang mwomwohdiso en Kepilahng, Wahnpoaron Peter Luke, sang mwomwohdiso en Peace and Madolenihmw. Ong mwomwohdiso en Kehnan Pahrm, Wahnpoaron Daniel Edgar, Chairman, sang mwomwohdiso en Kehnan Pahrm, Wahnpoaron Elvis Edgar, sang mwomwohdiso en Kehnan Pahrm. Ong mwomwohdiso en CTK, Senior Wahnpoaron Webster Paul, sang mwomwohdiso en CTK, Wahnpoaron Mike Abraham, sang mwomwohdiso en CTK, Wahnpoaron Eldens Abraham, sang mwomwohdiso en Pehleng, oh Wahnpoaron John Manuel, sang mwomwohdiso en CTK. Ong mwomwohdiso en Saipan, Wahnpoaron Matthias Lawrence, sang mwomwohdiso en Owa. Ong mwomwohdiso en PFC, Wahnpoaron Mike Lawrence, sang mwomwohdiso en Owa. Ong mwomwohdiso en Varsity, Wahnpoaron Okai Johnson, sang mwomwohdiso en kepinla. Ong mwomwohdiso en Maui Central, Wahnpoaron Chesner Abel, sang mwomwohdiso en Onolam. Ong mwomwohdiso en Cincinnati, Senior Wahnpoaron Stephen Abraham, sang Georgia, mwomwohdiso en Georgia, Wahnpoaron Mike Abraham, sang mwomwohdiso en CTK, Wahnpoaron Patterson Paul, sang mwomwohdiso en Cincinnati. Ong mwomwohdiso en Maquoketa, Senior Wahnpoaron Takes Eliam, sang mwomwohdiso en Maquoketa. Ong mwomwohdiso en Georgia, Senior Wahnpoaron Jerry Jim, sang mwomwohdiso en Guam South, oh Wahnpoaron Weinrich Panuel, sang mwomwohdiso en Georgia. Ong mwomwohdiso en South Carolina, Senior Wahnpoaron Alonso Jimenez, sang South Carolina, Wahnpoaron Hendrickson Panuel, sang mwomwohdiso en South Carolina, Wahnpoaron Tony Jano, sang pil mwomwohdiso en South Carolina. Ong mwomwohdiso en Killeen, Texas, Senior Wahnpoaron Sigrah, sang KT. Ong mwomwohdiso en Idaho, Senior Wahnpoaron Paxton Heinrich, sang mwomwohdiso en Idaho, Wahnpoaron Truman Abraham, sang mwomwohdiso en Georgia. Ong mwomwohdiso en Gladstone, Senior Wahnpoaron Bill Charlie, sang mwomwohdiso en GS de Gladstone. Wahnpoaron Dwight Job, pil sang GS de Gladstone. Wahnpoaron Erwin Kiad, sang pil GS de Gladstone. Ong mwomwohdiso en Portland, Oregon, Senior Wahnpoaron Mike Mark, sang Portland, Oregon. Ong mwomwohdiso en Arkansas, Senior Wahnpoaron Benjamin Joel, sang mwomwohdiso en Arkansas. Signed, Reverend Midion G. Ned, General Secretary, Conference Minister, UCCP, oh Reverend Frederick Albert, Chairman en Wahnpoaron UCCP. Maing ko, iei met mwaren irail kan me pahn pas ni mwomwohdiso kan me sansalehr nan mehn kairot, oh iren kataman senior oh wahnpoaron kan, lellahng wasa kumwail kilelediong en pas ie, tohto pwandasang kuloak 5 ni soutik en April 14, pahr 2025. Kalahngan en kupwur koaros. Maing ko, minit 38 isipelehlahr kuloak 8, kitail pahn ketin sapahlih pepeusuwei nan sapwellimatail prokram en kameik. Teti kohl sang Aces Four, Menlau pwurodo rehi, samwsamwohda. Dahme Kapwung seni. Ekei adang ngawen, limeng ngawen. Kalahngan kawih. Chosen millennial generation. Maing ko, kitail ketin kamehlele ngilen kesempwal kaselel sang PLA Boys, Kowehte Kelehpw nan ei mour et. Iet ih ketipin kin kihrla sang Palikir Likin Lamalam, Samuel Hamoir.